Mau kemana? Gue mau ke rumah Pak RW, gue mau nyayur kuyuk yuk. Tengah bentet. Mau ayap-ayaban mulu lu. Lah, lu mau ngapain? Mau nangkring? Lah, enggak. Ntar ban gue pecah ya. Lah, jalan aja ayo tempelan. Kamu dong aja lu ngeliatin gua. Pakai nyamperin salam, Pak RW mana toh? Oh, di kandang kuyuk. Ya ntar gue samperin dah. Oke deh. Dah. Si Cang, ngiketnya biar kenceng ya. Kita ngeri dibawa terbang sama kuyuk. Ini biar redo ya. Doain aja ya biar dapet jodoh. Lon. Buset. Kuyuknya udah dapet belum? Udah lu jem-jem aja dulu, gua mau metik minuman nih, beliin besi. Buat nyanyi dulu. Bebe motongnya baca bismillah. Iya dong. Oh, Ida tadi udah masak sayur kuyuk sepanci gombreng. Sekarang lagi goreng apaan po Ida noh? Bakwan. Bakwan teblag. No. Dia kagak mau disorot, kagak pakai kudungan, pakai daster. Ini ada bakwan apa Ida no. Krenyes-krenyes enak banget. Nih sambelnya ilahi loh. Kita lagi sariawan, makan sambel begini sampai nangis keluar air mata. Lalap timun, sayur kuyuknya. Jangan kata kuyuknya, kuah sama tulangnya aja kita serodot-serodot enak betul noh. Udah rontog semuanya. Ono pisang, Ini ada tahu. Abi, ini daging. Semangkanya udah merah. No, sayur kuyuk kemenangan Baba Rewe. Baba Rewe 01 buat RT 01 sama RT 02 yang masak Po Ida.